Нохчийн яздархочун Юсупов Ӏусманан «Къоман тептар» романан кийсак. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Салам-маршалла ду бусулба вежаршка, хьомсарчу йижаршка. Сайн тептар хьарам до ас дегӀан лаамийн олаллин кӀел волчунна, шен меженийн эла воцучунна, дог йийсаре деллачунна, ойланийн урх буйнара хецначунна, шун ца лардечунна, ялтийна инкар волчунна, меттамотт цӀена боцучунна. ЦӀеначу дегӀехь бен хуьлийла яц цӀена ойла. Хьан чухуларий, тӀехуларий дегӀ цӀена дацахь, вай къамел цхьаьна догӀур дац. Сан хьале охьаенах талур ю хьуна, сан охьае хьаленах талур ю. ТӀаккха Дела юкъара дӀавер ву вайна. Вай къамел зуламе дер ду, бартах дов хир ду, доттагӀаллах мостагӀалла. Бакъ емал деш хьийза харц толор ду вай тӀаккха, диканца къуьйсу вон толор ду. Вай къамел доладале, хьайн даге а, дегӀе а, ойлане а ладогӀа. Кхо де-буьйса лаций марха кхаба, кийрахь нацкъаз йолуш кхетам хуьйр бац. Юучо, молчо меттан еза Ӏамал ю хьуна цӀенчех цӀена даар. Дуьненан шорталле, стигалан кӀоргалле ца хьоьжуш, лахьтин готталле кхарстабе хьайн бӀаьрг. Дуьненал шорта а, стигалал кӀорга а хьуна лахьта ца гинехь, ма делла тептар. Ва ма веза ца веа хьо, элпийн суьрташ бен дац хьуна гуш. Лаьтта кийрарчу хӀусаман нур а, лаьттан тӀехуларчу маьлхан нуьрал къегина хьуна ца гинехь, дегӀана ховха ца хиллехь, ма делла тептар. Ва ма веза ца веа хьо, элпийн суьрташ бен дац хьуна хӀорш. Нахах ечу ойланал хьайхе ойла совъяьккхинехь, нехан лазарал хьайн лазар дазделлехь, ма делла тептар. Ва ма веза ца веа хьо, элпийн суьрташ бен дац хьуна хӀорш. Адамах Дела ца хуьлий, АллахӀ хӀоттийнарг бен къилба доций хууш хьо вацахь, кхайкхар, дехар АллахӀе дацахь, лело даза мел ло хьан цӀеначу дино хьо шовкъе воккхуш вацахь, ма делла тептар. Ва ма веза ца веа хьо, элпийн суьрташ бен дац хьуна хӀорш. ДӀакъовла тептар. ДӀагӀо. Ойла е, хьайга ладогӀа, хьайн Ӏер-дахаре юха а хьажа, тӀаккха а хьан лаам бух ца балахь, хӀора гӀулчца АллахӀ цӀе а йоккхуш, вухавола.